Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina náme ajúma. Aguerúma peẽme pende programami, ñande programa enterovetéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive péina ajepytaso jeýma ha aguerúma peẽme ñane programami. Ha péicha ame'ẽta peẽme peteĩ abrazo rompe espalda opunurumbaite asýva opiriri ha opororõva ha péicha edición número 385 Juan capítulo 9 verso Maimi, mba'éiko capítulo 9 capítulo 10 capítulo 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 10 10 10 10 10 10 jañepyrũ oúma hína na'ãme og̃uahẽma capítulo 10 lo mitã de el estudio de nuestro amado Yahushua HaMashiach su evangelio hína péa héẽ iñe'ẽmbyre ihemimbo'embyre Juan capítulo 10 ryke'y ha'etéma hasýpe pe anotákena lo mitã. Mba'e tiémpopa ñañepyrũ péa? Jahechami ha oñepyrũ viernes oĩ ñañepyrũ ra'e. Sería viernes fecha pemoĩ chupe 12 de noviembre pio. 12 de noviembre ñaanotamína péa. Katuete ko alguno péicha sapy'ánte ojepoi ñande he'i Péiko araka'ete ñañepyrũ raka'e ko tembiapo he'i ñandéve péicha lo mitã jara oporandu ñande jareko jehaipyrégui péicha ikatúma jamomarã enterovéape ha jaikuaa hag̃ua siquiera por lo menos mboy árapa ñande reko kóicha jetyvyrópe ko'ã mba'e kuaarã. Kuaapyrã he'íva ku Ñandejára ñe'ẽ rehegua. Ha péicha jaha'ese hína. Este, pehaimíkena araka'etépa ñamoñepyrũ péva ikatu hag̃uáicha anga ñag̃uahẽ amo amoite hu'ãme, upéicharamo jahai jey hag̃ua ha jaipapa hag̃ua mba'eichaitépa mboy mboýpa jareko, mba'eichaitépa ñanderaha ko'ã ha péicha jahechakuaave hag̃ua jaháo. Péicha ko jahechakuaave jaháo pe ñane rembiapo. Ja mba'éna he'i, ñañepyrũ raka'e 12 de noviembre 20 ha maimi opa tal fecha. Ha upépe lo mitã, no vale ko la pena heta'i ko jatudia ra'e. Sí, que alguno ndaikuaái, no che nachemandu'ái voi he'i, ndaikuaái voi tal cosa araka'e, ndorahái voi en cuenta. Entonces no, iñimportante, che a veces che Che gusta'i la véicha la ahecha arrevisa ha a veces atopa alguno más de dos, tres meses ipuku la estudio ha upéi upéva chembo'oraka. Añemongetaite verã ñande Ru teeténdi ha'e chupe avy'aitéko jave. Ma'ẽmína la epermitía ore. Por ejemplo upéva ko estudio de Juan ñañepyrũ diciembre-pe va'ekue, upéva che aikuaa porã. Ha añótama. Jaime capítulo 10-pe ramo oĩta. Mba'épa peje chupe? Ehecha, la ndajaregistrái-rõ mba'éicha jaikuaáta mba'éichapa jaguata. Ndajahecháirõ la ñande apykuére. Ha por lo menos diciembre-pe ñañepyrũ va'ekue. Ha ja jaikétama entonces kua ko otro diciembre paháipi ja ha'éma. Ja un año'ítama jaestudia hague. Ndaikuaái che alguna vez-pa alguna universidad-pe lo oĩta oestudiávo. Che akue la universidad-pe ha un mes-pe roestudiapáma Juan, el estudio mba'éicha tio Evangelio de Juan un mes-pe roheja roestudiapaitéma. Are valete'i upe rire ropyta ogua'u. Heẽ, oréntema la arandúcho. Mba'éiko pe un mes-pe eikuaáta. Lo básico imimi ningo. Ha kuatia ereko hag̃ua, ve oho hag̃ua nde libretakuérape, upéi anga ikatu hag̃uáicha ou nde la nde certificado-pe, la nde teologohakuéra ha mba'e, umiarãnte umía, después que la eguatamína, ñande ñañepyrũma añotama hína ha capítulo 10-pe jahupyty ramo hína, noviembre-ma hína. Ha posiblemente jahecháta ñande rahárõ un mes o dos meses péa. Ha posiblemente diciembre-pe ikatu jaike once-pe ramo hína. Mboy, mboy capítulo-pa jareko ryke'ykuéra. Jahechami, ja, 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 jarrevisamína. Eh, a la pinta. 21 capítulo, o sea, eh, a la pinta hemby ñande un año ve de estudio. A la pinta, o sea. Eh, mba'éiko upéva ñande jaestudiapa va'erã, oime jaikuaátama algo ya. A la mitã ramo oñe'ẽhína ha'e ha un año tama. A lo mejor ko oĩ mbykyvehágui alguno, alguno estudio. Eh. Ani peñemondyipa anga pesẽmba pe che japareína pekontinuaseína. Qué bárbaro. Juan capítulo 10. Inicio amoĩ oĩ ave. Inicio de estudio. 12 de noviembre 2021. Bueno, anota que lo oĩta. Eh, no, alguno oporandu, bueno, che ndarekóicha. Me gustaría, me gustaría tener ese, ¿cómo se llama eso? Un, una cartilla de, o un cuaderno o un libro del significado de todo lo que se usa en... Eh, sí, porque está, está, entender así, tienen razón. Para entender esta, este capítulo deberíamos de primero entender los significados de algunos de algunas palabras o su, si es una comparación, el significado de esa comparación. Por ejemplo, osẽ upépe el redil, eh, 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 la puerta, eh, umía por ejemplo. Ha umía che hermano querido la hi'ãitéva niko aja heta oĩ la tembiapo la lealmente amás que jastudia eh, jatopa topave la ñaikotevẽve la herramienta ndaja'e chupe heraha umía. Mm. Tipo que diccionario teológico aja. Eh, ha upearãvy upeavy jejapórã jaestudia mbogue voi la Juan. Eh, opa heta tiempo ñanderaháta. Jaheka ñainvestigapaite iporãiteíko. Katu oĩ ñamoĩ como proyecto upéva. Oĩháicha hína péva ko proyecto de eh, rotraducise hína rombohasase ñande guarani ñe'ẽme pe Nuevo Testamento pe Biblia Vin pegua. Oimérõ oĩ alguno ogusta chupe ko'ã mba'e ha opopytyvõsemírõ pe peikesérõ la ore grupomi de equipo pero oñepyrũ ramo hína Pastor Carlos ndive peteĩ che angirũ Raíces Hebrea peguándi ha oĩma oñesuma oĩ oráta ha ideprovechopaitéta oĩ valemírõ alguno oestudia'írõ oĩ guarani umíva oikuaárõ bueno ndaipóri problema ja péano péango na na ja'éna chupe la ndorekói nada que ver con religión péa como que la la idea es jarrescata la mensaje más original posible desde su origen hebreo. Y ser eso, eso no quiere decir que es una religión. Por ejemplo, che ha'e jahekáta la mensaje jaha la raíz hebrea, upéva nde'iséi que religión raíz hebrea peguáre. No, no, no. Jaha la hapópe, la hapo ñañeha'ã jaha pe hapópe ha upégui januhẽ la hykuere. Ha upéva ñambohasa karai, karai ñe'ẽgui ñambohasa guarani ñe'ẽme ha upéi upéva jajapo chugui peteĩ explicación ijy iguýpe, transliteración he'íngo upévape. Ñamoñe'ẽ jey ñantende hag̃uáicha mba'épa he'ise hína upépe, mba'épa la Masías oñe'ẽrõ he'i ñande upépe hína. Pe jajapoháicha jepi voi ápe ko ñane programa-pe alguno ojeruréva hína ha'éva jepi che oĩ oĩ la omarika méne ombyatypaitéma la ñande ñañepyrũ guive la transliteración. Alguno ojerure nde tal capítulo, tal versículo ndekuéi transliterado he'i según la raíz hebrea he'i o exégesis hebrea he'i. Ha upéva nde'iséi ke ha'e oike ohekaha religión hína, sino que pe hapópe, pe iñorígenpe ohekase lo mitã. Oĩma py la opilla. Oĩma la opilla la amáke jeipyte pe hapópe he'ẽve. Ndaha'éi la pe hu'ã hu'ãrénte, igajito gajitore peguarénte. Bueno, ha oĩramo oryke'y péicha pehendu hína ha ápe ndaipóri ani epenáti religión-re, oiméramo ereko eaportase algo ikatu hag̃uáicha januhẽ péva ko tembiapo pe Biblia guaranípe, primero ñamoĩta karai ñe'ẽme ha pe ivýpe la ñane ñe'ẽ guaranípe ha upéiti transliteración jey ivýpe. Che og̃uahẽ péva peteĩ herramientazota lo mitãpópe g̃uarã hesakãvemiéta chupekuéra heta mba'e aĩ. Pe colaborasemírõ peikesérõ la grupo-pe más 595 985 162 975 che número teléfono. Pe che avisa, pe, pe mensaje a mí che ha ñañeha'ã jaforma la grupo. Eh, qué sé yo, a lo mejor nde ereko computadora, a lo mejor nde licenciado en guaraní, a lo mejor nde eikese re, re, ereko algún idea, algún proyecto. Ápe lo mitã ojapíma chévekuri o ikatúpa jajapo la pe Eh, mba'éiko audio Biblia en guaraní he'i. Audio Biblia en guaraní. Bueno, pues upearã justamente, ese es otro proyecto. Está dentro del proyecto, dos proyectos la oĩ hína la rorekóva. Pero jajapo hag̃ua la vaicha audio Biblia, ñande ñe'ẽtépe, guaranípe la Biblia jelee. Ha a lo mejor ikatu jambohasa la transliteración-i ahí guive. Ñañeha'ã jaexplica, jambohasa la ijexplicación transliterado-pe, péva novedad-ta. Ehendu hína ha ápe, por ejemplo, guaranípe ha pe iguýpe oexplica jeýnte la transliteración. Ha, pero en audio. Pero upearã jaikotevẽ ra'e la ñande, mba'éicha tiko la ñande materia prima que upévango ha'e hína la traducción jarekóva upearã. Oĩ chéve jajapóta Mateo mba'e. Audio Biblia en Mateo. Entonces jareko ra'e águi la Biblia en guaraní transliterado en guaraní jey ha upéi jalee upéva. E inclusive se puede hacer un mini comentario en cada versículo, eso de hay otro proyecto ahí. Eso son ideas. Pero upearã ñaikotevẽ jaike la grupo-pe, ñacomunica chendie ha pues vengo ñaarmárã la mba'éichapa mávapa omyakãta mba'éicha oĩvo la iñarandúva ñame'ẽvango paso la ontendéva. Mba'éichapa ñamoñepyrũta la ñande ha upéi ja alguno oreko computadora, oreko mba'éicha tio pe jeimprimiha umía, nambre. Alguno, bueno, che aportase efectivo, bueno, ndaipóri problema, porque agoraháta efectivo repy ahí hína. Chéngo astudia'imi va'ekue licenciatura areko guaranípe ha areko peteĩ idea péicha, bueno, ndaipóri problema. Un equipo. Sin distinción de religión ni partido político ni ere. Ha oimérõ pende gusta'i ko proyecto ndape pehesajopy pehesañopýma 595 985 162 975 lo oĩta. Bueno, péa la idea oĩ omboumimíma lo oĩta la no, mba'éiko che aikuaáta araka'épa oĩta che proyecto. O sea, no, yo no le puedo decir a usted tal fecha ya vamos a tener. No, no, yo lancé así, no sé, og̃uahẽpa peẽme peteĩ grupo-pe o pende grupo-pe peteĩ audio, che ajapókuri upéva. Aplantea la idea oñesumasévape g̃uarã, pero ne'ĩrango jareko mba'eve. Por el momento. Ani pe chembyapura peipota oĩpota mal. Mba'e aiko oĩta la vine guarani. Idea ramo oĩna mba'éiko mbeguécho. No, ja ñepyrũ, oñepyrũ ramo, upéva onase ramo idea-pe iti oĩ hína. Onase ápe dos pastor oime la oestudia ko exégesis hebrea ha ápe che, che persona pastor Emilio Vázquez ha ápe pastor este Carlos avei, péva oĩ ko pastor hína oĩma oestudia ahí exégesis hebrea oĩ San Lorenzo-pe péva. Bueno, ha upépe ko ñañocomunicáta ha ikatu ame'ẽ peẽme upe la inúmero ha mba'e la upe otro lado guápe oĩva pejotopa hag̃ua, jahecha la ikatúva pejotopa, pejotopa upe otro. Algo ojejapóva, osẽva ni upéva. Péva ko traducción. Y va a ser de un equipo, de, no va a ser de una sola persona ni de una institución religiosa. No, no, no. Y obviamente que ñambohérata la ñande grupo de trabajo allá. Veango ya. No, eso ya mba'éichiko ja'e a religión piko. Ndaipóri ave chéko evangélico, chéko católico, chéko no, che che la ike, che la ha'éa la ovalea, che Biblia-pe oĩva la no, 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 no. Ndaha'éi upearã hína. Jatraducíta, jahekáta los escritos más originales, más ambiguos, más antiguos. Ha japorandúta umi este arqueólogo-kuéra, arqueólogo bíblico-kuérape, estudioso-pe, umívagui upívagui ohasa'arã oĩva guiado por el Espíritu Santo, último sello upéva. Ha upéi ja nda'ietéina no, Roy Emilio Vázquez-nte ko he'i. No, no, no. Bueno. Peikuaáma upéicha. Eh, sí, ko tedia kuarahy oikévo chamígo ja jaikuaáma oĩ ña ijápe omboarete'arã. Orekóva posibilidad okumpli hag̃ua la mandamiento ko okumpli'arã. Bueno, este, jahechami otro ave. No, pévango ág̃a jahakuetévo chemandu'árõ. Hoy pio es el día de hasta lunes niño. Idía jeýma. Hasta el lunes niño. He'i oĩ. Che resarãirõ ág̃a jaha'éma. Ay, ay, ay. No, no tengo, o sea, no tengo realmente ndarekói la upévape, pero sería bueno ág̃a como segundo paso upe jajapo upéva en equipo, jaforma rire la ñande equipo, jahecha por ejemplo la este umía umi umi situación de qué significa tal cosa, cómo se entendía en el idioma, en el lenguaje del Mesías, en el, en el, en el siglo I, en el siglo II, mba'éicha oñentende péa, mba'ére, mba'e he'ise, mba'ére oipurúpa upe término. Katu voi he'i, ha y puede ser que hagamos en español o en guaraní, pues iñimportante pa, no ndarekói, no tengo yo eso. Yo sé, sinceramente, la no es que tengo esos materiales. Che ko vi, ha'éta peẽme la verdad. Che ko ndarekói la materiales, anína peimo'ã peẽme che ápe henyhẽte este materiales de estudio nambrena. No, che ko aestudia, ainvestiga ha aanota raẽ lo mitã. No tengo muchos libros yo. A ver, ndaipói ere hag̃ua che Biblia sí areko unos cuantos porque upéva elemental alguno che Biblia-pe he'i tal cosa he'i nde, tal Biblia-pe tal versión, entonces che akomparapaite aipotave voi ahí. Pero así para decir libro de estudio, así de gran categoría, de grandes exégetas de las raíces hebreas, ni, ni, ni los rabinos fulano sultano, che ndarekói mba'evete. No tengo esa, sinceramente. Por lo que me están preguntando, por lo que quieren saber con qué material les cuento para... No, y che amigo añeha'ã aestudia. Mba'éta aipota, che akã la amoĩ ha voluntad a veces de madrugada, madrugada entero aestudia, ahendu, ajapysaka, arrevisa, aanota. Ha a veces che cuaderno'i la arekóva, ndaikuaái la pentendétapa la letra. Antende, che antende vai vai la che letra. Upéva la arekóva la che documentado la estudio. De todos los estudios jajapóma. Upéva la che la che material. Mi cuaderno y enviado peẽme la foto peñemondýi jetacha ápe, ápe ojerraya ápe, no péva ndaha'éi ra'e péicha. No péva ajapo vai, no antende vai, ápe atachapaite jey ha primer grado cuaderno iporãiteivéina. Excelente la che cuaderno'i ro'erã. Así es que y doy gracias al Padre porque ha'e ome'ẽ chéve tiempo ha ome'ẽ chéve por lo menos pe discernimiento. Para eso siempre ha'e la gente-pe. Antendeháicha, aaprendeháicha ha aanalisa, aestudia, ainvestiga, arekorã'ỹ'arã evidencia ha upéi amombe'u. O sea, upéicha che la che sistema. Jechami ave otro. Bueno, ha por lo menos ñantende hag̃ua péva ko oĩ porãrõ pende idea porãiteírõ. Ha ñañeha'ãta ko aja jaheka chupe la significado más, más acertado posible de mba'érepa he'i tal cosa. Sí, erekuaa oĩ peteĩ iñimportante guive koti cuaderno, o sea, peteĩ libro ha bueno, Juan capítulo 10 he'i, ha versículo tanto pe dijo el Mesías tal cosa. Eso quiere decir tal cosa, mba'e he'i nde. Ndi, qué bendición umi mi material. Pero no tengo ya, lo siento, ndaikatumo'ãi acompartir penendie. La compartita solamente la che aprendea bajo de estudio, investigaciones, consultas. Umía la ya, upéichante digo jaha'ese hína. Bueno, claro, la ñañatendea la significado la oĩpa mba'e mba'e mba'érepa he'i tal cosa, mba'épa osignifica tal elemento, mba'érepa oñe'ẽtei, por ejemplo, lúre, umía ya, umía la iñimportante, umía la peẽ peipota. Ha la antendéina la pende idea. Apilláina tipo diccionario, pero ya voy entendiendo. Ha'éma peẽme, ya mbeguekatúpe. Jahechami. Y sí, el, como todos los capítulos, desde el capítulo 1, no es solamente el capítulo 10 de Juan. Yo creo que todos, todos son mensajes codificados, mi querido oyente. A veces y que el capítulo 10 y hay que entenderlos. Significado de los elementos he'i. Animal, personaje o cosa que el Mesías usa en esta comparación he'i. La oveja kuéra umíva. Para enseñar y entregar mensaje a sus oyentes, porque aquí también hay mensajes codificados que se deben descifrar, porque de lo contrario sería difícil interpretar y entender de qué es lo que está hablando el Mesías. Bueno, excelente. Así mismo es, che puruvénte imagina la amá que jaha chue ti. No, yo le digo una cosa, che amá que aestudia ko Juan hendyve chendie porque iprofundove ha aipyguarave arã ha oĩ a veces algunos temas, algunos versículos chemoakãkuchupaite, ndapillaiete voi mávapa heta meme añeha'ã hese. Socorro ajyvure de aquí para allá, ora ko pyhare jajapo jeýma ti vigilia in auxilio ajyvure al padre no. No es fácil. Y más todavía teniendo oyente, oyente oĩ atento, no opáma con la itavýa. Opáma con la amén pastor, amén, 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 aleluya, amén. Ha no entendéi la eréa. No ofiltrapaite ombohasa lupa mba'épa la eréa hína. Bueno, este ha la puerta ngo según el Mesías mismo ha'e voi la puerta. Mba'e la ikatúva ha'e peẽme. Juan 10, 7 ha Juan 10, 9. Jamañamína upéva, significado de puerta. Por lo menos upéva jejepóta introducción upe jaike hag̃ua la capítulo 1 porque bueno, siempre oĩ upéicha la ñañepyrũ vove algún tema hína lo mitã. Eh, no iporã, idea, sugerencia, che upéva la aikuaa aipota. Lastimosamente ndeko nda'ekói a mano la a veces la pejiurea la material umía, por ejemplo, no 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 dispongo. A no ser de que oime pedonase mba'érõ nda'éi peẽme. Muchas gracias, amigo. Bienvenido sería. Eh, pero che la ndaikatúi acompartir. Eh, pe, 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 perukamína che ti foto mba'e jahechami mba'épa mba'éiko la arakata nda'ekóicha, sinceramente. Eh, eh, de esos, por ejemplo, kóva ko eh, cuestiones de estudio umía de no, eso ya ajapo investigaciones, no, no tengo libros nda'ekói. Bueno, ahora peje osẽ rukamína che mba'e foto de eh, tal versión, eh, tal capítulo de Biblia vin mba'e upéva si, ave areko, upéva si no che problema ahí. Pero si es de otros libros, fuente de algún libro, no tengo libros ya. Mávapa ñañembotavy nda'ekói materiales. Eh, algunos che ahecha oreko henyhẽte Torah eme, Torah ápe, Torah amópe, nambrena, lo oikóti enciclopedia Rambam, Maimónides, mba'e mbo'ompa, bárbaro, cañonazo, osea. Añendymokõnema che amaña umía. Ah, ha'e che aĩ. He'i ku don Ramón. Añendymokõimi chupe ha aha che la ikatuháicha. Así es que che sincero porãta penendie, o sea, no, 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 ani peimo'ã pe, pe che visitáta mba'e pejúta petopa hetaitei libro pene arandueteíta peho pe ahata fotocopia chugui la ilibrokuéra mba'e ndaipórigua. Icuaderno'i che amigo na'ãme ha upéva la ikatu acomparti penendie ág̃a. Eh, bueno, 17. Juan 17. Sí. Volvió pues Yahoshua a decirle, de cierto os digo, yo soy la puerta de las ovejas. ¿Eh? Esa puerta, por ejemplo, ave jaikuaáma. Eh, ha'eha la puerta. Upéva jainterpretárõ mba'érepa ha'e he'i upéva ahí. Mba'ére ha'e la puerta de las ovejas, máva la oveja, upéva jaikuaa jeýva. Ha otro tema jey, ehecháva hína. Ha péva lo oĩta la angete he'i che hetaitei. Justo estaba leyendo un comentario angete aleéme. Oĩhápe donde habla de animal, personaje o cosa he'i, que el Mesías usa he'i. Esta comparación ñantendéarã ikatu hag̃uáicha japilla mba'épa la he'iséva. Si no japensa oveja he'i ha japensa umi ovechárente uno, ña oveja hína la ogueroviáva chupe hína. Eh, ojeporeka hese iñe'ẽrendúva chupe. Ya la oveja, oĩ la oveja perdida he'i, descarriada, la pina. Opaichagua rei ovecha, oĩ la reto, oveja retovao'i. Oiko potaite chugui kavara hína alguno. Ko'ág̃a oñekonvertipánema. Ay, ay, ay. 19. 19. Yo soy la puerta, el que por mí entrare será salvo y entrará y saldrá y hallará pasto. Ahí está. Mesías la puerta. Pero pe, pe ya explica paitéta. Pe hago como que alguno porandu la significado. Y por ejemplo, ya ya pues peteĩ ejemplo de allá la ya. Mba'épa la puerta. Jahechami ápe oĩ peteĩ anotación he'i la puerta. El mismo Mesías, Juan 17, 19. Las ovejas, pehendúke, oveja. Apéi ág̃a jaikéta jaestudia la capítulo 1, vaya jahejáta lunerã ra'e. Si amaña la che aravóre oho hese. Bueno, por lo menos jaikuaáma la ovecha, todos los seguidores creyentes en, en el Todopoderoso y en el Mashiach. Bueno, ápe he'i ha la puerta he'i. El, el mismo Mesías. Ame'ẽma peẽme versículo 17, 19, ha pe he'i las ovejas. El pueblo, ah, a ver, a ver, pehendumi péa. El pueblo del Todopoderoso, la Israel de Yahweh, quienes han entrado en el pacto nuevo como pueblo de Elohim Yahweh. Jeremías 31, 31, 34. Hebreo 8, 10. Efesios 2, 11, 12. Juan 10, 16. Mateo 10, 24. Peanotákena che ave ko'ã heta che amba'apo kuri aheka hag̃ua ko'ã versículo. Dicho sea de paso, péa la che libro'i la che cuaderno hína, péa la lo mitã oimo'ã che alee libro. No, péa che ajapo investigaciones. Péa che areko la cuaderno'i la katu. Alguno oipota la libro, no, cuaderno areko. Mateo 10, 24 pengo he'i, He sido enviado a las ovejas perdidas de la casa de Israel. Pe había sido oreko que ver Jeremías 54, 6 ndi, atopa. Pe anotákena ha perrevisá, hetaiterei ko'ã mba'apógui ko'ã. Bueno, oĩ ko oikuaaséva redil ahí. La redil pasi era solamente este Israel o, o, son realmente cada, cada religión cristiana en el mundo. O sea, más o menos upe otro la pregunta kuri. Pero aleéta peẽme la definición del redil. Ha upéi ág̃a jaikéta japrofundiza pe hago ñañepyrũ hag̃ua pepyta hag̃ua juruhe'ẽrente hína. Ha lunes igústota hína. Ako igústota hína. Continuará he'íta vai. Redil ko he'i lo conforman todos los escogidos de todas las naciones. Sí, tiene razón, todos los escogidos, pero de todas las naciones, pero umi ave que entran en la promesa del nuevo pacto como ciudadano israelita en el pueblo santo de Yahweh. La redil, la ha'e la todas las religiones. Oĩa oikéarã la nuevo pacto-pe de Jeremías 31, 31, 33, Hebreo 8, 10-pe, ha oforma'arã la ciudadanía israelita, jalee haguéicha Efesios 2, 11, 12-pe. Sí, péva la redil hína. Bueno, toda, lo conforman todos los escogidos de todas las naciones. Sí. Y a la vez también se puede entender en el tiempo del Mesías como el lugar donde él estaba predicando era la Israel o Jerusalén. Podía haber significado, tengo también otros escogidos que no están aquí en Jerusalén, o tengo otros escogidos que no están en Israel. Pilla vaina. Entonces, dos formas de entender redil. Pero no, no, ani peimo'ãti alguna religión de la irredil pegua, alguna religión de la ijovecha. No, aquí oĩna, he venido a buscar a la oveja perdida de la casa de Israel. Díbaro. Ha nde ndaha'éi nde ejedeclaráirõ nde ere che ndaikuaaséi mba'eve la israelita, ndaikuaaséi mba'eve umi judíogui, che ndaha'éi judaizante batatín batatún. Jepyta okápe upéicha. Si no eres Israel, entonces ¿qué eres? Péape pehendumína pe Tekotevẽ arrevisami jey upéva upe estudio-pa mba'eteko hína YouTube upéva ohupíkuri Pastor Sergio. Las ovejas perdidas de la casa de Israel. Ajapíta ti oje'ava'i jahecha ojerrevisáva upéva, oĩpa la oleéva térã ndaiporiete voi hína. Porque napentendéiramo la pene identidad en el reino che papá. Hasy la pepilla hag̃ua mba'e, pepytáta pejeliapa religión-pe, pe aviación ndaha'éi upe la objetivo-ra. Ha upévare iñimportante ñantende ko Juan capítulo 10 la acerca del buen pastor y las ovejas. Mávapa la puerta, única entrada jaike hag̃ua la reino-pe. Mávapa la ovechakuéra, el pueblo verdadero de Yahweh, mávapa hína umía, que son las ovejas. Que hay ovejas que el pueblo de Israel pero que están perdidos ko'ág̃a ojetopa oho hína, ou hína omoinge hína la mandamiento ikorasõme. La upéva o upéva o o oiko chugui hína la mba'éicha piko okompletáta hína la diez casa-pe, diez tribu perdida. Porque la israelitaiteakuéra la la odesaparecepaitéva como tribu desaparecepaite. Ha mbeguekatúpe ñecompleta jey upéva. De nosotros los ex gentiles ñañeconvertía jahávo al Mashiach. Jaaceptárõ chupe, jajebautiza hérape, ha jaike la Jeremías 31, 31, 34-pe. Ha oiko ñandehegui la ciudadano israelita he'iháicha Efesios 2, 11, 12-pe. Olivo ka'aguy ñañeinjerta al buen olivo natural he'iháicha hína Romano 11, 17 ha Romano 11, 24. Ha upépe ñande ha'e hína pe ovejas perdidas de la casa de Israel jajotopa con el Mashiach ha jahajey ñande róga lado. Al encuentro con nuestro Padre. Cuando venga el, el Mesías en su segunda venida, vamos a ser todos recogidos, rescatados y llevados a Israel, de donde se va a hacer el reinado, cabeza de nación. Bueno, y uto'íta ve allá. Allá pollita oity repaso y general jaha mbeguekatúpe. Bueno, oĩetéma upéicharamo. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko día aragua. Lunes, iko'ẽramo iko'ẽramo ñande jakontinuáta ha upépe ñamoñepyrũta jaipyguara. Juan capítulo 10 ha versículo 1. Ápe ñamoñepyrũ jajapo peteĩ introducción comentario varios. Ikatu hag̃uáicha juruhe'ẽ'imíre japyta. Oĩetéma, jajotopáta lunes iko'ẽramo iko'ẽrõ, jagueta pende rovasa enterovetéape Yahoshua HaMashiach rérape tapehasa porãite ha jajotopáta lunes. ¡Hasta el lunes, niños! Shalom, bendiciones. Tus plazas adornan mujeres hermosas que bajo tu cielo parecieran diosas. Ellas son las flores que con sus colores guardan en sus manos vivencias de amores. Mi pluma revive aquellos lugares que busco no encuentro rodando otros lares. Mis letras no olvidan tu arroyo imponente, tus aguas que riegan la antigua Caipuente. Tus barrios, tus calles son hoy arboledas, parecen oasis en medio de arenas. Brindarte homenaje yo quiero en mi canto, en tu cumpleaños, mi valle de encanto. Tus barrios, tus calles son hoy arboledas, parecen oasis en medio de arenas. Brindarte homenaje yo quiero en mi canto, en tu cumpleaños, mi valle de encanto.